Í næsta þætti landans ætlum við að vera bæði neðan sjávar og neðan jarðar, en samt í góðu sambandi. Við ætlum meðal annars að fjalla sæstrengi sem að halda okkur í góðri tengingu við önnur lönd í heiminum. Á þessum hárfínu þráðum hér hangir meira og minna allt samband Íslands við umheiminn. Við ætlum líka að líta ofan í þríhnjúkagíg og við skoðum bleikju eldi á Vestfjörðum. Þetta og meira til í landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á Rúf.